Bagai awal pamulo kato, simpatan rundiang pandahuluan. Sambah taunjuak ka undangan, salam tatunggang ka baanjuangan, taganti bajawek tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik datang kami ucapkan kepada Bapak Wakil Gubernur, Bapak Ibu para undangan. Sakali lai kami ucapkan salamat datang. Manolah para undangan nan gadang basa batuah, suluah bendang dalam nagari, limpapeh rumah nan gadang sarato hadirin yang kami hormati. Ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Koto Tangan, banyaknyo 44, lah tibo di tangah buang urang nan rami. Buruang nurak, buruang nuri, manari di ateh pamatang. Pinang galak siriah manari, mancaliak undangan nan alah datang. Tanam siriah jo tabuak udang, tanam karakok di halaman. Cabiak siriah gatoklah pinang, ambiaklah rokok ka pamenan tangan. Tarantang tali di bawah janjang, elok diambiak pangabek sikik. Kok dirantang namuah panjang, elok dipunta naknyo singkik. Putiah kabeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Sakian sambah dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi.